L'aube ne s'est jamais levée. Il ne connaît pas le nom des choses usuelles, ni des fleurs. Il balbutie ou bien se prend les pieds dans le réel. Des mots viennent et chantent à la limite de l'oreille. La beauté est au dehors, il regarde les yeux fermés, dans la distance exacte d'une main. Il revient de voyage, le visage entre deux maisons. Le petit garçon aux culottes courtes levait les bras pour jouer à la guerre sur la route entre les deux sœurs. Le groseillier, les escargots, la chèvre, le petit ruisseau et le pré. L'homme le tenait par la main, et vive, herbe semée de fleurs sauvages. Il avance à pas de gymnaste néophyte vers la femme qu'il aime. Elle met son manteau noir du printemps, col et manches en velours, tourne 2 fois sur elle-même. Il ne se reconnaît pas dans le miroir, il n'aime pas son image. Homme nu, courant sur une plage à la recherche de la vraie vie. Visage qui dirait oui à mon visage, monde qui aurait la forme d'un jardin. Le ciel est toujours là, les arbres, la rue, le téléphone qui ne sonne pas, la montre au poignet, les miettes sur la table du petit déjeuner. Il regarde les livres qu'il ne lit pas dans la bibliothèque qui occupe toute la chambre. La voix chante une plainte qui ne demande rien. L'absence prodigieuse des signes de la tendresse étonne tellement qu'il n'y a pas de tristesse. Elle rit en italien entre les pattes et le chant. C'est toujours le même réveil aux côtés d'un corps étranger. Il faut alors se lever, passer comme un homme seul dans le réel. Vers midi, il s'arrête de rêver pour manger. La parole n'a plus envie de parler, le bras d'avancer, la main de toucher, le moins d'être moi. Cela ressemble au sommeil, sans belle, sans bois, et bien sûr, sans prince charmant. Parfois, l'amour manque tellement, le vertige s'empare du corps qui vacille. Ce qui reste sourit pour donner le change. Parfois, cela fait très mal, laisse KO comme dans un match de boxe ou de catch contre le vrai champion inconnu qui tape dur avec des mots. Rien d'extrême, rien de fort, rien de 1000 sabords. Les objets survivent aux morts. Il les regarde sans penser à eux. Avance dans le secret de ce que tu voulais oublier et qui, même sans nom, sans visage, ressurgit sous la forme d'un signe vide qui t'accable. Caresse l'enfant qui dort dans la mémoire de l'homme. Le petit frère de Jésus, la femme turque, le mouton noir, les marabouts autour des fauteuils qu'elle touchait, enfant du doigt, dans les limites du village. Les orchidées, le potager, le poulailler, la voix qui vient de la cuisine près de la carte des voyages. Il n'ouvre jamais les yeux. C'est une forme de défense, une ruse pour être heureux. Le petit garçon qui est en lui empêche l'homme adulte d'exister. Ce qui sépare de l'enfance est la trahison. Chaque acte du réel est une fatigue, chaque parole adulte un poids mort. L'absence est tantôt du côté du froid, tantôt du côté du désert. C'est bientôt l'âge d'être seul, avec ses mots contre le corps, barricades et bouées, pierre et eau. C'est bientôt l'âge d'aller plus loin dans l'abandon. C'est bientôt l'âge, il n'est pas encore un vieillard, de savoir inguérissable. C'est bientôt l'âge d'être mort.